優勝、そしてリアルビートでも2回の優勝されており、主催イベントでは総なめ、そして外部イベント、リミットメイクカルミネーションではベスト16、プロモーションバトルアフタースクールでも準優勝を経験されておられます。そしてコンテストでもですね、バツスタイル大阪予選優勝、そしてこれをワンファイナリストということで、本当にマルチに活躍されておられます。それではラスト、踊っていただきましょう。プログランドフット、IJ ブロックス、JJJ! Someone just threw a rock through a window. Will you please hand me the note with this type of rock? I'll read it to you. It says, walk with me. City's baptism, y'all more crazy. Where the sky is falling and the walls are bleeding and the fires are blazing. Where the ground is sinking and the lights are blazing and the nights are falling. Put in silver.